Bokajan ke parlo khotkhoti kosari arong along ongdung heroin mate raki hormu ken abdunlo. Dongka Chingtho Higher Secondary School ningkan phokep ke chokpura sertalin aningkan katalon ponji aphan kachisi. Ingdeng Krehini Karbi Farmers Association mateti hek pen ke FA atum mahang ke thek arni katalon pon. Wothat lang salong kalong si irpu akimi studio kang pupon. Nelibirta thanbang Sondro Singh Rongpi aphang si Bisonat Karbi Live Kelangwer kaching honara do anaphan kardom nang pajireglo kardom. Tangna pini arsik jitla pen sodda ka birta nonang ton pen arjikta. Bokajan ke parlo khotkhoti kosari arong along ongdung heroin mate raki hormu ken abdunlo. Patumi mati jonga chikloni fight truck arni ada porpai nerke papor malom lakhain koira isi borjan constituency angkang arlo khotkhoti kosari arong along. Raikom cycle apen C20 CRPF atum chingrumsi ihu mahem konglong registration aphai lake AS5A isi AP truck ketom nerke pli ahem konglong aphan nepdunsi khurukdunlo. Labangso ka khuruk ahut ke ongdung raki hormu nepdun cheklo. Bangso ke nep ahut Raikom cycle atum lake Bokajan SDP o Bokajan Jondas APS Association by OC Khotkhoti PS staff lapen C20 CRPF camp Bokajan atum si kiri ka khuruk asai chepatir pi ponlo. Nason sila bangso rakia hormu ken abdun long lake paket engkoira paket sir kepan nepdun long busi birta ribdun long lapen kadogave gram pharoket thomra thokner kepra gram isi pusi birta nang pachinidun. Nason si Raikom asai khetum la bangso rakia hormu ke pon bom ahut inut abang phaphan nep ingnang ponlo kaching nang che kabang phwamen lake aeto ai arta ningkan engkoira sir kep asar buramen Jebukhu arong BCG Police Station Newland Dimapur Nagaland pusi pangthek ponlo lason se kaching nang che kabang phaphan non amat Raikom asai khia tum chepadi deng ponlo pusi berta ribdono Karbenglong Borjan pen Amar Singh Bay report Bisonat Karbi Live tangde pini adun thwa berta non puthorang ton pen langitha Dongka Chingtho Higher Secondary School ningkan phokep ke chokpura sertalin aningkan katalon ponji aphan kachisi. Non ke bangji mati jonga chiklo ni phai sirke pani korkanthi constituency ke par Dongka Chingtho Higher Secondary School ningkan phokep ke chok sertalin aningkan katalon ponji aphan chisik chedang pon bom tanglo. Bangsa sertalin katalon ponji apathak Higher Secondary School alang principal la pen than bangatuk nangapachini du natengke non amat sertalin kar chok katalon ponji aphan pura Fan toxic cap anke tanglo lapen kiun an pen alir alon pen katalon ponji aphan se chisik pon lo pusi nang pachenito lapen bangso katalon ponji along man kedo Karbianglong Autonomous Council Education in charge EM Richard Togbi man kedo Karbianglong Autonomous Council chairman Raju Tiso atum aphan pen danglok hawar along kedo penang an man peng kedo kethe kiding atum aphan anta kachopha pado ponji lapen bangso school kapang ni cheng ahut lokasarli dun abang phu bangphi anparta manpeng kedo kethe kiding atuma phanta kachopha padu ponji pusi nang than pachinitun lason se bangso katalon ponahut jutang lunkan pendang lok lapen lokacharli anat anso se kapaphrang nun thekji aputhak che than chimum padu ponji sonsi ason asana jai mek deng ponsi kiun an pen RD dojot pen se sertalin anikan karcho katalon padu ponji puta nang pachinitun tu high school peneng an bangke kan kep laki Karbi itu sertalin akan kan cocok itu asila bangso asingkan katalonji pophan bang ladak aprang pen la cepaduk tang bang foto mane school foundation la founder members dong phantani tum chitong lo then non bang ka bang abi lo tambe lang itu mah hema sorsor non ke do tang bang ko hema sorsor dong phansi la lama kan thura tambe lama pang thur ke phantani tum hin ke sikon pedo la penan parta la bang so school la high school pangking ching pen la founder student kunang koko has best la merke bang ding
amenang kapting abes tum phantani tum super jupondo alang li tum ta nona jahak tum mangke kapte ka sai si chuklem bom asi hilung bang tum ta du or jahak te boga tha tum mangke nang chitong dunji phanalang li tum lam chana chipidu la penan parata la bang swajai mekarni ini tum Lucharli hemalong pen pustame mo kewang diar ni phan di tu makhe jutang alamet apatha pachini pon thekia phan pura ni tu yongjung pen lada mane cultural lahai huya program stame karbi boro lapen adibasi ladak keong mutot kela kethom community tundo la kethom community tum tam traditional la akekan kilun hai hu la swarni bang pido pondia pan kusin gitu non cisik titang konbo tong kot pen mane la durga puja idam api sini tung golden jubilee alom ponang la so bang ini tung tiktu arni kena ciklu si ini tung non matke mane arni kanang lelo la si cisik ke 70-80% son ketang son sini tung sikit kono ni pai kona ni te bipon ji lanon December 9 arnis ni te bipon arnis lanon ke opening la opening ceremony lanon December 9 ani te konpo ke mola ne January pone February pone la metric porika apang kya ko closing ceremony aku mini ni te bipon make la kan poket chok aplek pak poket intro ponpo lama intro ponpo la penting dia rong stane rong poket iponi rason se itu hin pen sajiti ini litung tingki pon long atengke alang litung manenang dun vek ko alang ke education yem teachers tobi pen itu haurangat MLA Tosing Ronghang dan council chairman pedang itu komiti long mata chairman itu la pengalang kita ajai mek fan mangtela so silver golden jubilee nilito pati soalam ki alitu hin pen ansu se tindak pun ansu se pacithang pun kusi nilhin pen alitu pan pachini lo chumere lo Karbi Anglong Thenta Ghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha Ingdeng Krehini Karbi Farmers Association mate thihek pen KFA atum mahang ke thek arni katalon pon Patumi matijang achiklo ni fight talk arni Karbi Farmers Association mate thihek pen KFA atum mahang ke thek arni dongmuka grasinja aklam mini auditorium hall ahemalong ali ra champion kapaman pon Patumi labangso mahang ke thek arni katalon pon ame Karbi Farmers Association tiripiame ame put tinku ingti ahin pen simme charipon lo lapen alhui kapachini lapen me ke phalam the kapachini pon lake Karbi Farmers Association akongchun bang saran sing rong pi ahin pen si pachini pon lason se patumi labangso ame long alhui sarpo aman pen ke chetong dun lake Karbi Anglong Autonomous Council chairman Raju Tiso chetong dun lason se phapangjang alhui aman pen ke chetong dun lake MSc Johnny Timung director of Karbi Language and Culture Longsing Teron Sonat Kumar Mudoy officer in charge Dogmuka Police Station Manpeng alhi Khonsing Teron BDC Karbi Farmers Association Longsing Tokbi Abarim BDC chairman Mahamaya constituency Biran Teron BLCC chairman Samelangso block Rajen Rongpi chairman Dogmuka Lams Abarim KLNLF chairman P Dili Meipu Kuya Longkiram Teron Kongchun Bangkuya Sarim Timung Lapen Sorkari Gaon Pradhan Lapen Rong Asaratum Pen Chenglok Penang An Kethe Kiding Manpeng Kedo Atum Chetong Dunsi Ingdeng Krehni Karbi Farmers Association Mahang Kethe Karni Alira Champen Katalan Along RD Pidunlo Asonsi Patumi Me Along Chotiki Arat Koson ke Klempon si Kaching Tur Pon Thekjima Lapen Sorkar Pen Choton Dingde Pin Pen Mena Keng Kacharjap Thekjia Pan Thanpon Non e prang pen an sose chotiki amo anat RD pipon nangji pu pen chenglok pe nang an sai ka chotiki alam chethan chimum ponsi ingdeng krehni Karbi Farmers Association mahang kethek arni mate thihek pen KFA mahang kethek arni ali ra cham pen talon ponsi mesening samjin pen pachun pondo Farmers Association tilong chief guest mate Autonomous Council
Ini amai ba sambil aja kalau kok Oke Bang Jila Arni nanti fight Karbenglong Thendak Hatpen Mizoram Hanse report Biswanath Karbilai Tangde pini adun thoabirta non puthot angton pen langitha Wothat lang salong kalong si irpu akimi studio kang pupon Nijang Karbenglong wothat lang salong pini matijong achiklo ni phai troxy helang arni nerlo por phai isira chitima por malom kalong si irpu studio akimi kang pupon Labangso kalong sir studio akimi asai hem kang pupon ka chepatir pipon la ke sarji kram sachor aroti chinthong piahin pensi chepatir pipon lo Nason sipini labangso studio akimi kang pupon along alohi sarpo aman pen ka chitong dun la ke ka tharson ingti Chandra Singh Ronghang lapen penang an man peng ke theatum chetong dun si kalong si ir studio long ka chepatir pi abang phubang pi atum karbi poho pen man peng pisi archupo Labangso kalong sir studio akimi wothat langso along pipor sing pu pon nangkok mapu pherangke atum karjo hut pherangke thengno aroti chinthong pi penang than do na tengke arta ningkan phopen chenglok ningkan thom ke pen apat ke pleng arta tum sitame kilun ke kan aning ke hang abang phubang phiatum do lasi lapuson wothat langso long sitame kilun ke kan aning ke hang abang phubang phiatum sitame Halloween adim damun e lapen kacharli dam sungkrung asonsi thek dam long Lasi lapuson ke joy ke pen pacharli lonang pu ning ke hang atuma phan panong pisi kalong si ir studio kimi ingpu pon nang kok loputa pherang ke thengno nang thando Lapen lapu kalong si ir studio ahempu sarji kram sachor aroti chinthong pi penang thandun thu atengke ning ke hang abang phu bang phatum jongsi ke kan kilun aning hang atum do plotang te prabjin pen admission mate amen ke thap dunja phansi tambe awar sai thopon tang no pusi nang pachinito Nasila bangso kalong sir studio long amen ke chethap donji aphan angton alam kachini ji aphan pura lamring aphai lake nerkep hini isi sirkep nerkep troxy hini mate 8822198772 Lason sipini nijang Karbenglong wothat langso along kalong sir studio kimia sai hem kimi kangpu panasai ingsamjin mesen pen pachun pando Nili tum kalong sir studio lage nili tum kangpu pon Cheng, abang patek Cheng lagi dong kamu long 2021 ani kan March 13. Kalau dak kang pupon pending kan isi ke lagi itu dak ke, masih kuda lapis kami water lang solong dak kedang sot, ada water lang solong hidung kita ani ke hang smart lubik, untuk melang hidung dongkan kita yang kita pending elektrik masih hidung lang mat hapon lo dongkap water lang solong dak dote, masih untuk kita kan sosial kang kita pon siapan. Aku sih am song agang tu yang dengan kita itu kerja kan sih itu memang studio ini pun loh lagi dong kami kuda ke water langsung kanta marhamon itu kan pun jikan non ada terus kami non pun along kape kami bangsa studio kan pun jikan itu musik pun ikut lah non water langsung longgang ke admission ke entah langsung ke apa lah non admission ke entry tu tadi form ke pun tu pick lo bang ikut bang form ini kan lo once kami udah opening ada lang kursi kado kami udah opening tu kalau deh admission yang tu masih milih kami kong ini lo lagi non
Monday ni pengen ni tu labang so studio long kita dance class memang cek paling pintu lapen dong kamu sama ni studio long 45 students ke lagi regular ke bang boy. Kekan kejar di dong age kan lagi western doji lapen Indian classical kathak doji lapen Indian vocal classical lun na tu. Tapi western na tu bangke lah hip hop, Bollywood, urban dance, street dance, lahai ang bangke lah. Monday, Tuesday, and Wednesday is event in home. Lapen Friday and Saturday bangke Indian classical Kathak dance. Lalu makan siapa people no. Lapen Sunday ni bangke vocal Indian classical vocal lun classical lah tu kecari ni kita mungkin lagi Sunday. Siapa people. Konata pen. Non ada permanent kita si abang tidak kita kita tu. Dulu nak kita pun si bang kita prank pen. Kita nak tu classical nak kita pun si bang kita hojai pen. Lapen western nak kita kita mat. Lapen anjak kali. Aru itu mata je kerja langsung itu kapre kalau western ni. Teacher hang pun ada workshop class master class lah di pun ini. Konata pen konata am sinang itu nak admission ke accept ni. Linkan open ke accept lo. Kekan non western classical lo anda linkan open linkan hongke. Lapen linkan hongke pen apa tu makan naik ko ini la fitness apan kekan jumba lah hai nak cip lo deh lan bangke target. Wathat lang sopen long ki dong pi report disonat karbilai. Tang de pini prime time berta la ampen si kang tonik lo. Kadok we phanta kurwang thula pen dome thakme.